You know? 할로? 맛있어요 이거? Masarap ba? 한번 오늘 콘서트 끝나고 한번 먹어볼게요. After the show, I'll definitely have a try. 졸리비 먹고 싶어. I want to try. 아 졸리비 진짜 맛있죠. Jollibee is really delicious. 조이 씨뭐 먹고 싶은 거 없어요? How about you? Anything you want to try? 저요? 저 다 먹고 싶죠. Lahat? 오늘 일어났을 때 천둥 번개치기 들었어요? 아, 네. 들었어요. 비 엄청 왔죠. 비 엄청 왔어요. 근데 중요한 건 공연 때 되니까 귀가 딱 그쳤어요. When we woke up, did you guys hear the thunder and the rain? But you know, amazing thing, as we were gonna start, it just stopped. 굿. 그리고 저희가 콘서트 저번 주에 한주 쉬었잖아요. And last week we stopped our tour, remember? 그래서 멤버들 컨디션이 다 좋을 것 같아요. Thus, all the conditions of our members must be really